nej kuj faib tuaj, kuv xeem Thoj tus kwv tij, faib rau kuv nim no nej tseem muab tuaj los faib nej cov tub thiab. Kuv muaj no ntag. Xyov mas, ntsuag txais no, tsis yeej nej txhuam tsis mas, txhob mus sab laj tau ob tug tus mas. Tej koj tsis hais os. Koj tus niam ntxawm koj, koj tus niam ntxawm koj tsis yuav ib tug twb yuav ib tug hais pov mas. Es luag tuaj tua, luag tua teb chaws, luag tua teb chaws, koj twb tsis nug teb chaws hais koj. Koj hais tsis hnub tsis yeej tiag. Yus tus poj niam cas yus noj tsis xyuas kiag. Yus twb ywj lawv cov tus mas, yus pem tho lus cov tus tuaj, ua cas peb yuav nthe ncig khuav cuag lawv cov no tuaj khib yus cov pej xeem no. Yus ib tug poj niam yus pab yuav twb ywj tau lawv cov tus, cas tsis tias yus thab yus mas teb chaws npauj lawv cov tus coj tus plaub tus ntug cas nej cov twg zoo li. Xwm kuv poj niam. Yog koj tsuav, koj tsuav no mas txawm yeej ntse no cas ua mas tsis tshua cov tus mas seb, tab tseem ua tshoob cov tus, yus cov txhob tej zog no ua. Tsis tau txais txoj kev tau kawg, yuav neb mus ua xav na. Yog yus xav yus twb tiag. Neb los sib tse mas neb mus hu nrom tsib tim xav tuaj neb hais mas. Siab phem luaj li.